os. Tham dab tsi no me ntxhais, muaj dab tsi tham nrog niam na. Yog dhuav teb tshaj os, koj coj tuaj nyob tom teb no tas li xwb, tsog tus Hmoob tuaj los koj yeej tsis pub wb tham li, koj los phiaj koj yuav ua cas tiag na. Me ntxhais, yus lub neej ces hais tsis nyiam khwv noj khwv haus yus thiaj muaj mas, qhov niam tsis pub neb tham cov niag Hmoob hauv zej hauv zos na, twb cov niag Hmoob ua pluag txom nyem xwb na. Es yog hais tias yuav li neb lub siab nyiam xwb ces rov qab txom nyem li koj txiv wb xwb mog. Kuv xav cia neb tham Hmoob Mes Kas, tham cov neeg nplua nuj nyob tom nroog, es kom luag muaj tsheb muaj ub muaj no txhij txhua es lub neej thiaj tsis txom nyem, koj txiv wb thiaj tau kev vam khom neb na. Txhob yuav nyob tom teb no tas li xwb ces niam pom tej neeg muaj nyiaj tej Hmoob Mes Kas li las niam. Kav tsij mloog li kuv hais xwb, tsis txhob tham tej niag neeg dog dig, plaub hau daj rhwb rhuv, tej tug niag qhov hlab nyo, tsis nyiam li os, neeg pluag pluag ntawd txom txom nyem. Kuv ua txhua yam no los ua kom neb lub neej zoo xwb, neb ob viv ncaus tau lub neej khov xwb los mas. Niam, koj nyaum na, kam wb npaum no tej neeg muaj nyiaj nplua nuj tuaj tham wb li os. Yog me mos, koj niam txhawj tsis na, neb txhob txhawj, twb yuav txog 30 na. Txhua tej neeg nplua nuj mus laj ua kam dib deb twb yuav los, tej tub kawm puag tom Nyab Laj tom Suav twb yuav los na. Yuav txhawj na, tsuav yog tus neeg nplua nuj xwb kuv yeej pub neb tham tag nrho na. Tsuav tsis txhob yog cov neeg pluag niaj hnub ev kawm mus tom teb. No mas tsis pub neb tham li ntawd. Tiam sis tus neeg nplua nuj ces tsis hais Hmoob Mes Kas Hmoob dab tsi, yeej mus tham kuv yeej kam tag nrho, tsuav yog neeg muaj xwb na. Ub, niam, koj kav npaum no, kav kav laus tag no, muaj neeg tuaj tham ub. Txhob txhawj txhawj, kuv tus me ntxhais twb zoo zoo nkauj, kuv ob tug me ntxhais zoo nkauj tag mus no. Yuav txhawj dab tsi? Cov neeg tsis tau paub xwb. Niam pom wb zoo nkauj li os. Txhob txhawj, twb txog 30 mas coj neb mus ncig Hmoob yeej pom. Es kav tsij ev kawm mus tom teb, mus tshav nroj nram teb, ntais pob kws thiab. Am Nkauj, Am Nkauj, puas nyob tsev na? Am Nkauj, nyob tsev na? Ub, cas tsaug zog ntuj nti koj xwb na. Tuaj, tuaj. Tsev no muaj tej niag ntau lab mas lawv tsheb ib zaug los no xwb. Zaum no ib sov sov nyob nraum zoov xwb. Txiv Xab, koj muaj hauj lwm dab tsi tuaj tsi? Kuv xav hais tias kuv xav tuaj kom koj coj wb mus tham cov hluas nkauj nyob pem toj siab no na ha. Koj tuaj qhov ntawd xwb tiag. Yog li mas, tuaj, cov hluas nkauj nram nroog mas coob tsis coob, mus tham ib pliag ces coj mus no xwb, txawm tuaj pem no thiab lauj. Pem no twb tsis muaj hluas nkauj, muaj ob peb tug nyuag zoo nkaus cov ntseeb poob ntsoos xwb. Ub, lam nkauj, cov nram nroog mas muaj coob tsis coob los mas ib hnub no mas yus coj mus mas tsib rau leej mas yeej coj coj dhuav tag thiab, thiab cov nram nroog no muaj muaj mob thiab. Yus mas tseem yuav tau hnab tib si thiab. Yus tseem twb maj maj los yus tseem yuav muab lub hnab los dua mus dua los thiab. Ib yam tej nas na, nws twb tuaj ze ze nta tus hneev lawm tseem tsuam tsuam xub chaw chaw thiab, yus ib pliag xij niag xub tseem poob thiab na ces yus twb tsis tau hauj lwm lawm thiab na. Kuv thiaj tuaj hais tias kom cov pem toj siab no koj pom qhov twg ces koj coj kuv wb mus tham no. Kuv kuj tsis pom thiab, tab sis mas koj tuaj ces mus kom npawg Hawj seb npawg Hawj puas paub hluas nkauj nyob qhov twg xwb lauj. Kuv ces mus liaj mus teb los ces los sab sab ces pw thiab. Tau kuv tuaj pem no na, kuv xav kom koj coj wb mus tham cov uas ib yam tej zaub uas nws hlav dawb moj nyoos kab yeej tsis tau ntsauv kiag, yuav noj los ntsw kua txob lawv cia li dam kiag los ntsw kua txob no es yuav tsis tau rau hnab no. Koj coj kuv mus nrhiav cov no xwb. Koj puas hais tias dua hnab, tsis laij rau hnab dab tsi? Hnab yas na, siv cov ntawd ces yus mas qis qis nyiaj na, yus xav siv cov ntawd lawm es tsw tsw phem tsw tsw yas thiab tsis xav tham cov nram nroog ntawd lauj. Yog koj pom qab tom koj tus npawg Hawb no ces koj coj kuv mus tod mus noog seb yog ho puas pom coj peb mus tham. Mus los sis mus, coj los tuaj los. Mus. Ub, hav nkauj yom, tej lub zos no mas tej no ho muam phauj loj loj ho hav zoov loj loj thiab nyob twj ywm xwb yom. Tej no mas zoo coj nkauj tuaj ua si hauv tej hav muam phauj no xwb tiag. Yog kawg, mus has, thaum kuv ib nyuag qub hluas nkauj kuv coj tuaj ua si ntawm tej no, tej no ces rov qab ntoo los mob npuab kiag, cuav kiag, rau qaum ntoo los mob cuav kiag. Kuv ua kuv tsis yuav txiv li. Ntag, no tsam coj mus ua hauv yoov tom pob tw tej ne, puas muaj yoov thiab? Yoov tom xwb mas ntau. Tau npawg Hawb lawv zos. Lawv nyob phab tod los? Ze thiab mas yog. Lam lub ne, thaij no tsis pom yus, tsob no tsis muaj koob thiab. Twb thiaj mus ua zog tau nyiaj pem yus lub tshiab tshiab pom no lauj. Muaj tsi ne? Saib kev thiab tseem muaj dai xov pom thiab. Tus ib koj twb ces zoo na, muab xov tas li. Thaum ntawd mas kuv muab tso kom koj tab sis tam sim no muab nyaib rau puag nrad ub. Ub, rooj vag puag nrad tiag. Nkees mus nrad li ces mus no xwb. Koj los xwb mas. Koj puas nkag lawm? Lawv tsis lawv kav liam koj. Dai tsho thiab. Koj lub tsho yuav ntog no. Nkag noob qes ne. Nkag noob qes thiab os. Yus me thiab txawm tej no xwb. Zog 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 zog. Zog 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 mas thaj. Neb tuaj no muaj dab tsi na? Npawg no tuaj nram nroog tuaj, kom kuv coj mus tham nkauj no, tiam sis kuv tsis paub ua nkauj li, kuv thiaj coj tuaj koj lauj npawg. Koj tuaj nram nroog tuaj los? Kuv tuaj nram nroog tuaj los mas. Yog tham hluas nkauj no mas, peb zos no kuj kom muaj coob mas tsis muaj, tab sis muaj tus puav thiab ntag. Seb koj puas nyiam xwb, yog nyiam ces kuv pom mas muaj ib niam laus niam hluas nyob tom ntug zos tod. Tab sis niag kuv tsis tshua tham hluas nkauj thiab, kuv pom lawv xwb kuv twb tsis kam tham es. Yog koj nyiam no ces seb koj puas lam mus xauj xwb lauj. Xav tias tuaj yog tias nej cov nyob pem toj siab no pom hluas nkauj coj kuv mus tham, cov nram nroog muaj coob kawg tab sis tham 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 dhuav tag, tham ua yus nkees tham tag lawm na ces xav tias tuaj pem no cov uas ntxhais pem no ua ib yam tej kab tsis tau, kab tsis tau tshwv kiag na, xav kom nej coj yus kuv mus tham na, hais kuj ua yawg nrauj ob peb zaug los lawm thiab tab sis mas xav tham cov ntxhais mos pem toj siab no thiab no. Tab sis mas tsis xav os. Cov pem no mas tham ib mas ob mas peb mas plaub mas tsib mas tau ua noob hiav yog. Ntshe nej tham nyuaj xwb, peb tej no mas ua tham ces peb muaj nyiaj thiab na, ces peb muab nyiaj coj los me ntsis thiab ces lawv yeej nyiam yus li xwb cov ntxhais no na. Cov ntxhais no tsis hais yus tham lo lus hais txog nyiaj xwb ces lawv yeej, yus twb laus laus no lawv tseem tias tij laug no rau yus thiab xwb hos. Ces wb nram nroog ntshe lawv hu aib no ntshe tsis paub os. Yog nej pom no ces nej kuj coj kuv mus saib thiab yog. Nej puas nyob tsev xwb los? Koj pom kuj coj peb mus na. Mus ces mus xwb, nyob tsev xwb. Ces koj twb mus ua no. Kuv lam tau mus na mas nkauj, kuv tsuas pom lawv xwb os, kuv tsis xov xov. Koj twb laus li koj, koj kuj tau tham dua ib zaug hluas nkauj thiab. Kuv lam laus xwb na, kuv tau tham hluas nkauj lawm hos, ntshai hluas nkauj hos kuv na. Hluas nkauj tseem tshee tshee neeb thiab as. Yog kuv xav tias yog tus cwv ntshe xyov yuav cas, yuav cas tuaj thiab. Cov ua npaws thiab yog tsis tau siv hluas nkauj dua yog. Tsis los mas. Koj tham hluas nkauj mas. Mus ces mus mas. Nej coj saib seb puas nyob tsev xwb las. Ub, tau npaum no thiab lauj no. Kiag li tiag. Tsis nco qab nqa kuv lub kaus mom ntshe thaum kuv mus plob ntshe mus tso tom hav quav. Koj ces nco qab ntoo thiab kav liam mas. Ub, lawv tej pob kws no zoo kawg no yom, yog tias lam siav no peb niag ntais mus ci noj kiag xwb yom. Ub, ces lawv nyob nrad xwb ntais ces lawv caum peb tau ho. Ob tug hluas nkauj ntawd tus twg tus zoo nkauj tshaj plaws na? Ub, ob tug hluas nkauj ntawd ces tus twg los zoo nkauj yam nkaus li ho. Mus seb koj nyiam tus twg xwb, yog koj nyiam tus niam laus ces kuv ua tus niam hluas, koj ua tus niam hluas, kuv tus niam laus xwb. Mus yog tias tus twg zoo nkauj ces cia tus ntawd rau kuv xwb mas. Tau loo mas, tsis nyuaj li kuv ne. Ntawd mas. Yog nkauj yom. Tej pob kws no kuj zoo kawg thiab lauj. Yog tau tham kuv mam li faib koj. Hais kuv, rau qhov tias kuv tau tham hluas nkauj dua li, twb tsis paub tham thiab, yog tham cas lawv thiaj nyiam yus es. Ces kuv ua ntej. Ua ib mus txog seb hluas nkauj nyiam tus leej twg os. Ob tug hluas nkauj ntawd lawv tuaj nyob teb no nkaus xwb ntag. Lawv yeej tuaj nyob rawv nram teb no xwb no. Nkauj nyob tsev xwb. Kuv hais koj ces koj nyob tsev ntawd no ho. Lawv tuaj xa nas haib no lawv tuaj nyob ntawd. Tuaj ua xa nas haib no tuaj yog qaib ces lawv tuaj nyob tom teb no zov qaib nkaus xwb yog. Tshav ntuj kub tej zaum nkawd tsis mus teb. Puas nyob tsev ne yog peb mus xauj saib puas nyob. Tus nrad zoo nkauj kiag na, ces tus nrad rau kuv na. Qab dawb paug xwb, qab dawb qhov npoob xwb, tus nrad ces rau kuv. Tau kawg mas. Kuv Ub, cov me tub, nej tuaj dab tsi na? Los tsev os. Los tsev, los tsev, tuaj dab tsi nej, ua dab tsi nej, kav tsij los tsev os. Los tsev os, los tsev. hla zaus. Peb niag txom nyem, hla zaus tej no mog. Mas zoo kawg niam tais. Ab me tub, lub no, lub niag ko yog lub niag thoob dej xwb os. Zaum lub no, lub ko lub niag thoob dej xwb na. Es me tub, kuv tsis tau nug koj es koj tuaj qhov twg tuaj thiab koj ho ua hauj lwm dab tsi na? Ab niam, kuv nyob tom nroog tuaj xwb os, thiab kuv ua lub tuam txhab nyob rau tod es ua hais kuv hauj lwm no ntau thiab ces kuv twb tshoov tuaj hnov tias koj muaj ob tug ntxhais zoo nkauj thiab na. Kuv cov tub mab tub qhe coob dhau thiab ces kuv thiaj li kom tuaj kom ob niag kwv no coj kuv tuaj saib koj tus ntxhais no. Ua li. Niam tais, hnov hais tias koj muaj ob tug ntxhais zoo nkauj es cov niag tseem ceeb li peb cov no na, yog koj tsis muaj ob tug ntxhais no yeej tsis tuaj txog ntawm nej lub zos no ib zaug li os. Ua li. Paj Dig, me ntxhais, es ziab khaub ncaws ntawm koj tso los nrog cov me tub no zaum tham pem, lawv tuaj saib me mos nej no. Los tsev los hloov khaub ncaws nrog lawv tham. Tus ntawd cia rau kuv na. Tus koj cia tus ntawd rau kuv na. Cia rau twb xav. Ua li mas. Tus ntawd yog tus zoo nkauj tshaj plaws li, cia rau kuv na. Kuv koj tsis lam txeeb na, koj sawv lawv poj niam thiab cia rau kuv xwb. Yog dab tsi nyiam kuv koj mam tham. Tub muam, tsis tas yuav hloov tsis tshua li os, tuaj nrog peb zaum no na muaj lus tseem ceeb nrog koj tham. Tsuas me ntxhais, koj cia mus nrog cov me tub ntawd zaum tham pem, lawv muaj lus tham no ces tais nrog lawv zaum. Nkauj, lawv muab lub tog koj rau nkauj zaum saib, koj zaum lub thoob ntawd saib. Muam, koj npe cas na? Kuv npe hu Paj Dig os. Lub npe zoo kawg kiag yom. Zoo tshaj plaws ne, lub npe hu Paj Dig no, npaum zoo nkaus npaum cov Paj Dig ntag na yom. Kuv hais no xwb, kuv txaj muag ne. Yuav txaj dab tsi na, kuv mus xav kom koj tsis txhob muab txoj phuam koj vas thiab na, kuv xav kom koj hle kiag txoj phuam koj, kuv nyiam cov neeg hnav li koj nkaus xwb. Puas yog mas? Tiag. Ntxhais, koj tsis nrog cov me tub no tham mas mog. Twb yog muaj hmoo kawg thiaj li tuaj tej tug me tub txim txim txiaj li no tuaj txog yus na. Es me mos ne, me mos dua qhov twg lawm? Pais saib pob kws los niam. Koj cia li mus caum me mos los nrog lawv nyob thiab, nej ob leeg nrog lawv nyob na. Lawv thiaj tsis laj laj nyob, cia li hais zoo zoo rau. Tej tug me tub nplua nuj li no yog yus hmoov yus thiaj tau lawm me ntxhais. Li ntawd na. Paj Dig, tus uas pais tom teb ntawd lawm yog koj tus niam laus, koj tus niam hluas? Nws yog kuv tus niam laus. Tus niam laus los? Yog, nej paub cas thiab mas cov neeg nyob tus hluas koj mas nej mus tom nws tus niam laus seb nws tus niam laus puas tau los, nej mus nrog tus niam laus tham. Muam Nkauj, cas thiab mas. Nyob ntau yus tsis zoo ces tus niam laus yog twg? Ua, nej tej kab teg no zoo kiag na yom. Nej yuav tau cov txiv nplua nuj nkaus xwb, yuav tau cov uas ua hauj lwm li peb cov no xwb mas koj ces tus noj tus haus lawm xwb os. Li ntawd mas. Sab tom no ne. Sab tom no los kuj zoo kawg thiab nawb. zoo ib yam nkaus li. Yog koj tau peb txhiab no mas koj tsis txhawj li os, koj ces nyob noj li os xwb os. Twb yog kuv xav kom koj txhais tes kuv lam kov xwb, kuv twb tsis paub sab koj tes thiab. Puas yog? Cov npab no dawb dawb mos mos xwb, yog nej tau peb cov neeg ua hauj lwm no kuv tseem yuav cov tshuaj txog 10,000 rau koj plawv thiab mas haj yam dawb mos tshaj qhov no ntxiv na. Tuaj kawg mas. Nkauj tawm npaum thiab no. Paj Dib, tus ntawd koj tus? Yog mas. Ua cas nej tej viv ncaus niam laus mas cas zoo nkauj sib xws li. Zoo nkauj tag npaum li no yog. Tiam sis kav liam mas, kuv hlub koj ib leeg xwb. Koj tus niam laus nws twb tsis tshua zoo nkauj thiab. Kuv yeej txaus siab rau koj ib leeg xwb ces kuv tham koj xwb mas. Nrog koj tham ntev tab sis mas kuv tsis tau mloog koj npe, koj hu li cas? Paj Dib, kuv lub npe hu Xab no na. Yog koj paub li no ces koj tuaj txog tom nroog ces koj nug tej nyuag pov thawj tej nyuag nplog tej hmoob ces lawv paub tag nrho kuv lub niag nroog, lawv paub kuv tag nrho li os, tsis paub zoo li os. Li ntawd. Ces li ntawd kuv pais hloov khaub ncaws rau kuv mam tuaj nrog koj nyob yom. Hnav li koj xwb, nrog peb nyob xwb zoo kawg mas tsis tas yeej mus hnav li. Txaj muag, hloov khaub ncaws rau na. Hnav li koj xwb mas, maj mus dab tsi li. Mas. Kiag thiab, tham sib khob los mas tau hauj lwm xwb lawm. Xab, tsis pom hluas nkauj nyob twg li. Nej mus pem hluas nkauj los txoj kev nrad los. Koj nyob leej no na? Kuv tseem mus hnav tsho hauv tsev hauv ne. Nkauj, kuv saib koj nyob thiab koj tsis muaj feem ces koj mus chaw pawg zog, wb tham hluas nkauj puas khaws peb mus tsev. Neb tsum mus kuv laij mus thiab. Kuv ntsia koj tsaug zog na, koj kuj mus chaw chaw pawg. Koj mus tham, neb nyob pem neb mam los. Koj mus pw puag pem qab ntoo tos ib sim wb los tag koj peb mus xwb mas. Dej, koj hnav khaub ncaws tau los tsis tau na? Hnav tau khaub ncaws no kom koj tus niam laus tuaj peb nyob tham pem no no. Me ntxhais, twb hnav khaub ncaws tsis tsuag mus mas, tsis tu nkawd laj laj tos lawm pab, tawm los nrov peb nrog lawv tham pem. Koj tus niam laus zaum tshab na. Kuj zoo koj kawg kiag los yog niam laus los kuj zoo khwv niam laus ho niam hluas kuj zoo khwv niam hluas li thiab li yog. Cia li hnub sim peb tuaj coj nej mus nrog peb nyob tom nroog na, tej tshav tsis kub kub nej li. Nyob tod ces ua hais muaj khoom hauv tej lab npus li xav xwb ces niaj hnub nyob ntawd xwb tshav tsis kub yog li na. Nej cov koj tau peb cov no mas tsis tas ua liaj ua teb nyob noj nkaus xwb mas. Nyiaj ces thaum twg xav siv ces thov tom thab naj qha los siv xwb. Kuv nyiaj muaj ntau los yuav noj tsis tag li os. Ua cas nyiaj ntau ua luaj li? Ub, npawg, cas neb yuav zaum nrug dej tag npaum koj na, xav nram hav mas seb. Koj teb hluas nkauj mas, tab sis nws pom xeeb tuaj tham hluas nkauj npuab kiag hluas nkauj ntag ho. Kam tsis kam, kam tij nkauj. Kam tsis kam yus thab ntshai mas npoob nkauj kom ti ti ntag, kom sov sov na. Pab dej, pab peb zaum na no. Mas yog koj niam kuv tsis tias ces peb zaum ua ke no mas thiaj li. Li no mas thiaj yog tias nej nyiam peb os. Peb cov neeg ua hauj lwm loj no mas yeej xav kom cov hluas nkauj zaum tib tib zus no mas yus ua hauj lwm dab tsi los yus thiaj muab siab mus khwv nyiaj thiaj ho tsis tau nyiaj ho. Paj Dib, yog nej tej tes mas dawb muaj nyoos xwb, nej cov neeg nyob pem toj siab no mas yog tej nqaij dawb dawb, peb tej neeg nyob nram nroog na tej tes no ua pob tag dub tag mus no na, nyob nram nroog xav tias nyob dawb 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 no tsis dawb yog. Me Paj Dib, me mos ne nyob nawb mog, kuv yuav mus tsev, hauj lwm tom tsev los ntau ntau thiab ces cov me tub no twb tuaj ua nej luag lawm ces neb nrog cov me tub no nyob no, kuv zoo hais lus zoo zoo rau lawv na. Ub niam, koj mus wb twb tsis tau luag pw ne. Ua yog, tsis ntshai li os. Muaj hmoo thiaj tau tej tug me tub tseem ceeb li no. Kuv hais li cas ces ua li ntawd. Koj mus los mus pw na. Kuv hais li cas yuav ua li ntawd xwb, mloog lus na. Hais lus kom zoo zoo rau lawv. Koj niam kuj siab zoo thiab no, yog koj niam kuj ua zoo rau wb thiab no koj niam koj tshuam tau ua zoo thiab. Tag ntawd hav soj, ua cas sov tag npaum no li. Sov sov li thiab. Muaj chaw dav mas xav kom neb mus nyob lawm qhov tham, wb nyob qhov tham thiaj tsis sov na. Ces mus nyob hauv tsev. Tsev. Hav no sov thiab, nyob ntawm hav. Nyob ib qho no mas tham thiaj lom zem muab yom, thiaj tsis muaj neeg hnov muab yom. Mus saib nej cov pob kws seb nej cov pob kws puas tau siav, mus ntais yog kiag no yom, mus ev lub kawm tuaj kuv ev yom. Tsis mus, ob leeg xwb tsis tau luag na. Ntshai li tsis nawb, koj thiab kuv ob leeg lawm na, tsis ntshai na. Niam muaj dab tsi na, kuv nrog koj lawm ces tsis ntshai dab tsi mas. Mus nqa lub kawm tuaj kuv ev, yog wb mus seb cov pob kws siav ntais no. Tsuas na. Ua cas tsis tau tuaj thiab? Ua cas kuv lub sib plaws no thiab ceev dhau, thiab ntau siav tuaj thiab, ua cas tsis tau tuaj thiab los? Paj Dib, tsuag tuaj mas. Ua cas koj kam ntiab luaj na? Paj Dib, tsuag tuaj mas. Muab kuv ev, ib mus tsuag tsuag tsam. Cov teb nyob twg? Nyob nram no los nyob tod? Nyob tom no. Kuv koj, tas li koj xwb mas. Los, tsuag na. Ua cas yuav qeeb luaj thiab los, twb maj tag npaum los tsis yuav nqa nrho thiab. Lub plawv mas thwb tsis. Ntev tag npaum li, txawj los li. Saib, thiaj plaj thiab. Ub, tham hluas nkauj tham ntev tag npaum. Yog, mus dab tsi ne? Ub, tseem tham haum li mus, kov na, soj. nkauj tag npaum li no mas, yog koj tau kuv mas ntshe kuv li pub koj tuaj ua tej pab tej thej. Tshav kub kub thiab ces wb mus nkaum qhov kab ntoo ib ntsis mam mus. Paj Dib, kuv tuaj pom koj lawm kuv nyiam koj heev lawm, kuv tuaj yuav koj mus nrog kuv nyob tod, koj ua ib tug niam laus pav nyob tom nroog tshav tsis kub koj. Los npaum koj ntshe koj twb muaj poj niam tas os. Paj Dib, peb cov no tsis tau muaj poj niam ho, rau qhov tias kuv kawm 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 los ces kuv li los tag ib lub ua li xav li ntawd ces kuv los muag kuv tej khoom ntawd xwb ces kuv yeej tsis khoom mus nrhiav poj niam qhov twg. Ces kuv hnov hais tias pem nej no muaj ob tug ntxhais no kuv kuj tsis paub, tiam sis ho noog noog kuv ob niag npawg nkawd tias nkawd paub koj thiab no, coj kuv tuaj saib koj no, tab sis tuaj saib koj ces kuv nyiam koj lawm ces kuv tuaj yuav koj lawm xwb na, kuv yeej tsis tau muaj ib tug poj niam li os. Puas yog a? Ces ho peb cov no yeej ua hauj lwm loj xwb ces nrhiav poj niam qhov twg yuav na. Tsam tsis yog li ntawd xwb. Yog tias koj kam no ces kuv rov mus tsev kuv tuaj yuav koj na. Li ntawd. Nco ntsoov koj cov lus lawv dag kuv na, kuv yeej tsis tau muaj poj niam li thiab ho. Paj Dib, yog yuav kom kuv ntseeg koj mas koj kuj muab koj lub cev rau kuv, ces kuv thiaj li ntseeg koj hais tias koj thiaj kam yuav kuv thiab koj thiaj yuav hlub kuv tiag tiag. Yog. Kuv twb tsis paub koj es. Cas koj thiaj tsis paub ne? Es koj niam twb paub kuv ne. Xyov kuv niam paub koj zoo thiab a. Yog koj niam tsis paub kuv zoo ces koj niam yeej tsis cia kuv nrog nej nyob ntawm no mas. Koj niam twb paub kuv zoo zoo thiab kuv paub koj niam zoo, koj niam thiaj cia wb nrog koj nyob pem no ne. Es yav tag los ne, puas muaj hluas nraug tuaj es koj niam tso hluas nraug nrog nyob nyob pem no thiab mas? Ib txwm kuv niam kam kam wb thiab kuv niam tsis pub tej hluas nraug rau li tuaj tham wb li a. Ces koj niam kuj paub wb, kuv kuj los kuj paub koj niam lawm thiab, koj niam thiaj tso ob leeg no tuaj nrog nej nyob li no. Tsis paub li os. Yog tias koj niam tsis paub li ntawd ces koj niam yeej tsis tso nej nrog wb nyob li no thiab na. Xyov, tsis paub nej li os. Yav tag los koj seb yog Hmoob tuaj koj niam puas hais tias kom Hmoob nrog nej nyob li no mas, yog koj niam tsis pub, koj niam kam neb zoo tag npaum no ces koj niam kuj yog ib tug neeg uas paub kuv zoo thiab kuv kuj los paub koj niam zoo, koj niam thiaj cia wb tuaj nrog nej nyob li no ntag lauj. Ces los nej cov me nyuam tsis paub xwb na. Mus kuv yus twb siv. Koj sim xav seb mas thaum koj niam yuav mus tsev, kuv hnov koj niam hais tias kom neb nrog wb tham ces tham kom zoo zoo xwb no ne. Yav tag los es Hmoob tuaj nrog neb nyob es koj niam puas hais li ntawd rau neb mas? Kuv niam tsis hais li as. Li ntawd ces koj niam kuj pom zoo neb nrog wb nyob lawm yog, tsis no ntau li. Kawg kiag mas yog. Kawg kiag na yog. Kuv twb tsis tau ua dua ib zaug li. Koj tsis tau ua zog kuv mam qhia koj kiag na yom. Mog, koj tus niam hluas nkawd tsis mus dab tsi thiab na? Tab nkawd mus pem teb os, puas tab hnov nkawd tham tias nkawd mus teb no. Tsis mus pem teb thiab lauj. Tsis yog koj ntshai kuv los? Tsis ntshai thiab. Cas tsis ntshai tsis kam xav ze kuv zog na? Xav ze zog mas. No xwb las. Koj ntshai kuv heev los? Tsis ntshai. Tsis ntshai ces zaum tom ntej no los. Hais no. Ze zog mog. No xwb. Koj kav liam mas. Twb tig koj tsis pem sov sov. Hawm, kuv twb nyiam nyiam koj puag thaum tseem me me los, tiam sis xav tsis txog hais tias kuv muaj txoj hmoo wb tau los zaum ua ke no lawm. Thiab ntag. Kuv twb tsis tshua paub tham hluas nkauj thiab, tsis tshua keej tham hluas nkauj kuv thiaj li tsis kam tawm mus tham hluas nkauj rau no xwb li. Thiaj li tsis muaj peev xwm tuaj txog ntawm nej teb chaws no xwb. No cas nkaus koj ntshai kuv na? Tsis ntshai. Es xav zeb zog mas tsis ntshai kuv nyiam kuv na? Nyob no xwb. Xav zeb zog mas txhob ntshai mas. Ntshai mas. Nyob no xwb. Ntawd thiab. Koj ntshai luaj li. Tsis ntshai, koj twb tsis yog tsov ntshai tsis na. Ntshai mus nkaus tsis tau chwv tus hluas nkauj na. Kuv yeej tsis tau chwv tus hluas nkauj dua mas twb tsis muaj hluas nkauj twb tsis paub tham hluas nkauj li. Puas yog? Lam cov niag tij ntawd tuaj xwb. Txhob dag mas. Thiab nkawd yaum yaum kuv lawm, muab nkawd luag thiab coj nkawd kev tuaj ntawm nej no xwb. Hawm, es kuv nug koj tias ho, koj tuaj tham kuv no, koj lam tuaj tham ua si los yog koj tuaj tham kuv tiag tiag na? Tuaj tham tiag mas kuv niam tham ua si na. Tsis nyiam tiag tiag, txhob dag cas pliag peb vwm nej na. Nyiam tiag, nyiam tiag tiag thiaj li tuaj no mog, tsis nyiam tiag ces twb tsis tuaj, tab sis kuv tsis muaj peev xwm es kuv thiaj tsis tuaj xwb. Yog koj ntshai kuv koj tsis kam xav ze kuv ces kuv mam xav ze koj yom. Tau kawg mas. Tiag los? Cas koj xav yom? Mus tsis xis zaum kuv xav. Koj ntshai los? Tsis ntshai os. Nco tsis na, nrog neeg zoo nkauj nej nyob twb ntshai. Tsis yog kuv xav ze koj, koj tshee tshee los? Tsis tshee. Txhob tshee na. Tsis tshee os. Hawm, cas koj ua cuag mus nkaus li, koj tsis tau chwv tus nkauj dua na? Kuv yeej tsis tau chwv tiag li. Cas tus laus tas no tsis tau chwv tus nkauj dua na? Hais tsis muaj tau chwv li. Ub, tsis ntseeg li os. Koj tsis ntseeg ces kuv yuav ua cas qhia tau rau koj tias tsis ntseeg cas nawb. Sim ib paub yom. Koj puas sim dab tsi no? Kuv mam qhia koj na. Qhia kuv. Koj tsis paub tias kev hlub dab tsi los? Kev hlub, kev hlub zoo cas no? Es kev hlub kuv mam qhia koj mus. Kev hlub ces mus ua ke sib tuav tes sib hlub sib hnia sib khawm mas. Li ntawd nws tsis txaj muag. Es cas txaj muag na, twb sib hlub lawm ne. Sib hlub yog sib hlub li ntawd. Cas koj tsis paub li los? Kuv twb tsis tau sim dua tau kuv twb tsis paub na. Koj puas xav sim os? Kuv xav thiab. Kuv mam qhia koj na. Qhia los. Thiab ho. Thiab mus qhia. Txhob ntshai kuv mas los. Pheej nkawd los pom txaj muag. Ua yog nkawd mus nram no nkawd tshaj hlub tshaj wb os. Tsis muaj neeg pom li os. Txhob ntshai mas na. No tod na. No.